IT, ania diay IT? Diak ammo. Awatem ti kararuan ti kabsatmi a pimmusay nga ni Jesse. Dakkel met la ngata ti mabagbagina. Uy, bassit ko naman, nabaked met ni Jesse niya. Nia kakatawaam. Papa mo, may kas diay amin nga kababa. Ay, ko paginteresan data suleng, adda met kastak, baka dakdakkel pay. Wen, dimmayoka lang ditoy uminggan, apot ka ti madim nga bagay. Ne, ket, apay, no magawatko koma nga ammalan ta lutdikko nga kasta, diak lalaki. Ayan. JC, siak ni Auntie Suleng. Siak met ni Auntie Kel nga ingin. Salamat ta immayka ditoy sangoanan. Mabuybuyanakami ba ti Facebook, kuya? Tatta lang. Tatta lang. Oy, awan kami mabuya diay Facebook, mabuyanakami met diay Raffy Tulfo, Investigador, ken diay Animal Planet. Ay, no, next week makitayo ni Ingin diay Soko. Nakabitin na diay mangga. Ayan, adda asawam? Wen. Adda diay garo diay asawana. Ay, nanibaken. Rummuarka man, madam. Hi. Ayan na diay asawana, inka maturogen, agpuyat-puyatka pay laeng met. Nasapa pay punpon. Sino ti makinkabagyan diay minatayan, ni baketmo wenno sika? Naikamak lang. Naikamangka lang, inka maturog met taeng. Dati mo nagpuypuyat iti. Bambantayan ako ni lakayna, na. Wala. Ay, kasta nga talaga ti pagbabae, lalo na nang gwapo ti lalaki, bantayanmi, ah. Maturog! Welcome to Jollibee. Dine in or take out? Nagimas met datoy ni Tol. Oo, adda la garud ditoy, mangkitak pila sa mga. May, ano, adu pagpilian. Ayan, Manong JC. Ayan, adda ti putot. Adda. Dua ti putot na bakla, putotan man ni Badeng. Buisit ka, bimlad to diay lutdikna, diak pay naputotan. Ayan, at idi kabanbanwagam, nagkaroon ka met ti karanasan ti bakla. Awan pay, diak ammo. Diak pay so. Ammo kayat ti bakla? Ammo kayat ti pinapaitan? Pinapaitan nga. Ubet ti bakla. Ti ubet. Uy, may ti ubet ti bakla. Uy, nakipkipet. Uy, gwapo manen ni Badeng, no? Adda man jowana. Ay, ibatam, ibatam, ibatam. Nagguaguapo met dagiti sumungad, uray laggiteg met dati pepetko. Kasano ti kitepna? Sige, garud. Iti may dati na tayo, nagkipkipin dagiti nagidayon, eh. Pagarupda siguro, Luneta Park met iti natayan. Kibin-kibin da. Apay ta nag-Peter ka? Agsinakayonto met la. Nagguapo pay sa diayon. Nagguapo niya. No, uggo la koma daydiay, uggot ti sayote. No, dati nga, uggot te. Kamote. Wow. Daydiay organista tayo nga uggot. Uggot ti balangeg. Nya balangeg. No kanen iti baboy, balangeg. Wow. No kanen ti tao, kangkong. Ay, kasdiay. No, di lakay nga itattay diay, uggot te. Galot-galot dayta, karuo. Apay ta galot-galot? Kaaraben ti kaldeng. Datoyen, kuya. Oo. Okay ka lang. Nagkalkalintuosan nila, nababasa. Nagitaman bakla. Nyakan. Apay ta punas mo kita, bibi. Kaglinglingat ngarud. Samoy kasi nga, nay. Naibibiang mo ngay. Kababa, eh. Pasmado garud. Datoyen a, kuya. Datoyen kami dun tayo. Agkansion kami ti Ilocano song. Wen. No inya ti iniggamak ta parte ti bagbagim. Iggamam met di parte ti bagbagim. Wen, no iniggamanna ta mugingmo ni Suleng, igganam met di mugingko. Kasdiay. Iniggamanna ta lapayagmo, igganam met di lapayagko. Manipud ulo, nga agpabpababa, nga agpabpababa. Wow! Mapagbigay ka, ha? Maya nga karruba datoy, managpadigaw. Ay, napo! Ano tayo? Ulitan. Manipud ulo, nga agpabpababa, nga agpabpababa. Nagsipot ka magkon. Maya. Maturog ka. Apay managpadigaw ni lakay mo. Maya nga karruba datoy, ti kallo-kallongem ka, ta parbangon ka. Agpuputang kaniami, ah. Wen. Wen, kasi kami agangawtay lang ditoy sangoanan. Wen. Uy, nagkasla ako, nagmayaman ni Manong. Wen, nagkita, kukutikot la computer dati ko naman, nagpudaw man eh. Nalaing dati nga pumingger mo. Kutikot. Kakatungtong makutikutan naman ko naman. Wen, makaya mo la ket ti makaiggem ti lugi. Aginnegem tay garud, mabalin. Agkagsilsilos baketna, ah. Ay, babassit ti ramay na bakla. Awan, agimas ditoy, uray uppa nga ramay ditoy. Awan, isina mo, nakapit, babassit. Awan. Awan, dika nga agpasikil ditoy. Nabaya. Nasasat pa yan, ingin la jua, nagdakkel. Datoy siguro, uray iyuneg na inggana siko, di agimas, uray kasta-kasta. Buisit. Ta lumapnekak no si agasawa, dati gurongmo, ta nalulukmeng. Ikasya na. Buisit. Mayat ta ubom, ah. Oy, nalawa ti ubok ko, Suling, kasla bus nga mapan ti Cubao. Oh? Wen, pasok lang, pasok lang. Maluwang, maluwang, araw-araw nagagamit. Oh, nagguwapo ka, di ba? Oh, nagguwapo mo ato. Nagguwapo mo. Agsingirak sa tulpi ditoy. Mayat. Awan maaramidantayo, Apo, ket kasta nga taltalaga, no masiraan ti lumabas ti tao, Apo, ket haankayo agung-unget, Apo, a, ta ne, awan maaramidantayo. Awan, bassit ti space tayo. Bassit ti space tayo, no kayatyo, Apo, ialisyo diay covered court, datoy bangkay. Buisit ka. Atak iti mangbagbagka ka talaga. Pudno bigaten, nagyal-aliska pay la bangkay. Sige, kasi kuya, ah. Kumansyon kami ni Suling, tapos, ni, agsigsig, ah, apay, kuna, no, namaga, apay naimbag ti saro mo? Itupram man la ditoyen, ta kamatisak. Uy, adda man madamagko, Manong JC. Datoy nga pinagtutudo, nakaadu ka met. Oh, nakaadu met. Nakaadu met, dati matutudo ni lakaymo. Siak ngay ko, ammo ngay ko, nagsasawa ni lakayko. Apay ya? Ba, garbis la, basi ngay ko, baket, kunana, nagpapudot ta man, kunana, wen kanya maramida ngar, tano nga, nangay sukat Suling, labos a man, ah. Kuno kon, magpagarbis la, basit Suling. Labos man, ah. Baket, agpapudot ta man, kunana. Labos man, ah. Naumaak Suling, idi last nga imbagana, baket, agpapudot ta man, bay, sakbay ka pan agtugtog, kunana, buisit ka, inka mangarunan, di dalikan, tagbinudo ka. Ako naman. Sabali di kanya. Apay? Inaldawan naman ni lakayko. Nay, inya naguttugan. Uray laglapito. Katapos. Tatta, kada na ibagbagak, painana. O, pinagbigya met. Wen. Di last met nga imbagana, baket, agpainana ta man, kunana kanya. O, kanya. Kanya kukunta nga nakaidda ta metten, kuna. Kanya kaya mo pa nga painana, kuna. Sige na, painana tan, ah, kunana. Kuldik ka, kuldik. O, sinumbatak. Anya ti kunam? Anya pa nagkunam ti pipit ko, waiting shed. Ay, buisit ka. Ay, dati yan, Manong. Pero nakaadu ka. Ano, nay? Ano, nay? Ano, nay, ano, nay nga nalilis? Ano, nay, binlad? No, naingil la kuma ka, eh, ay, na, apo, na, anaso na, ta silang mo, kabubuggo. Sige, garud. Inya mo, ti anaso na. At ano yan? Tayo, nagkansyat tayo, kuya. Pagpalitan na ta sa wedding ring na bakla. Wen, kasta na ni, da asawa kon, bibiang ko ngay, oras nga 10 asawa, basta umay ka, ti sangaw. Mayak ka kun saan. Kano kayo nga nagkasar ni bako mo? Di June 2025. Oy, June. Mapirdik to pay, ta 10 nga tawen nga nagkasar. June 25, 2021. 10 nga tawen, mapirdik, data nga tawen laeng. Awa, nakapoy. Nakapoy pay. Nalaka pay maisina. Wen, ammom, kuya. Oo. Diay da asawana nga naiguyodmi nga last. Oh. Ket nagsilos ti asawana. Oh. Diay asawana, nakumatos. Oh? So, makagsilsilaw. Akagsilsilos, wen, joke lang ato. Wen. Sige, may Uray no kunkunami, ang kagsilsilos. Baam nga agpatangken, ta sikanto mo la pagipapasanna. Uling malaki. Wen. Sige, maestro, pasok. Ayan, palakpakan tayo man, apo ni Kuya JC. Ayan, palakpakan tayo man, apo ni Manong JC. And once again, dakami, apo, ti Sulay in the House Band. Ang ito po ay serbisyo compliments ng Boy Mercado Funeral Homes. Ako rin po, apo. Announcement lang, apo. Oo. Sakbay tayo agpakatawa. And once again, ito po yung serbisyo compliments ng Boy Mercado Funeral Homes. Announcement, apo, awan ti eskwela, all levels, iti Monday to Friday. Ayan, ipakaammo mi lang, apo, iti barbaro, apo, nga address wenno ti pakabirukanyo, apo, iti pwesto, apo, ti Boy Mercado, diay Belisario Street, Poblacion West, Umingan, Pangasinan, near Power Plus Gas Station and Umingan National High School. Malapit din po siya sa Medicare. Ayan, yan po yung bagong office ng Boy Mercado Funeral Homes. Apo, dagiti adda diay met abroad, apo, intono next month, apo, adda metten ti branch ti Boy Mercado Funeral Homes idiay Kuala Lumpur, Malaysia. Wow! Mayaman ni Boy Mercado diay, ah. Ayan, so dagiti kay adda agbugbugsot dita, apo. Apo, yun. Idiay lang, apo. Pwesto da diay. Dati karrubayo nga chismosa, apo, nga agbugbugsoten, umaykayo lang umasideg kaniami, ta ikkandakayo ti calling card ni Boy Mercado. Ayan, idiay lang masarakan, apo, idiay Belisario Street, Poblacion West, Umingan, Pangasinan. O, ready na? Eh, ituloy tayo, darling. nagpasiar iti Balasan. Napanak nagpasiar, kunana, "Ay, JC, dumanonka, dumanonka ditoy, JC, ta agtugawka." Tugaw. Ati ni, bulodenmi man pay ta tugawmo, anak. Isubliminto no malpas ti 40 days. Tugawka, darling. Tugaw. Nagbabattik gurong ni JC. Kasla igurot. Bakit Ilocano data? Kasla igurot ko na. Uy, awan no kasta ti barbas ni lakayko. Apay nga kababae! Kanak tanganak! O, siya mo ang arob. Nagapal ta kararuamon. Awan ingin ni Dano gamin nabarbas mo. Wen, apay gamin ta madiyo nga ikkaten ay toy manaw. Wen. Kunada damagko, at kunada ti mabuybuyak pangkiki kano datoy. Ano, adda ti barbas ti lalaki? Wen. Ang utom man no, adda ang lina. Madi, nagbanglon, oh. Nagkarit ka, bakla. Oh, sige, datoy yan. Ayun na. Oh, madanongko datoy, pateltela. Inigamak ulo. Ulo. Oy, masunod. Iggem, iggem, JC, ano nga imameg, ah. Ay, ibaba mo. Ay, ibaba mo na, iggem laeng. Kasta laeng. Imasem mo. Nya met datoy lakaymon, kasla kariton. Saan nga agtulid no saan nga iduron. Kasla adda met la kukkutikutan ti dukduk dayo, pipipitda dagitoy. Alay, madukay ta subi-subiaw. Inigamak ulo. Ay, ne, yan ang atampo mo na. Mababa. Inigamak ulo. Ah! Hoy, apay nga kasdiayon! Adda baram kaniak. Ay, naranggas datoy lakaymo. Ay, mababaina. Inigamak ulo. Ay! Ay! Apay, ay, ti kunana di kadian, inigamak. Ano, pan, isagunnaw. Paggayat mo dagiti babbaket. Ay, adayo ka pa, ay, ayatek. Inigamak ulo. Ay, sulay! Kasano di mo? Kasano di mo? Kasano di panaggaray mo? Agipalosak mo. Kasta nga la baket ti jay. Kasi sino nga mo ta nga ag-react kasi sulay nga panakainsagunnaw. Limmalakyan, agipungaw. Ay, sursuron ni bakenak. Pigpigsam ko na ni bakenak. Sinsinyas mo ta kita pagsilpok ta bagis yaw. Ay, adayo ka pa, ay, ayatek. Inigamak ulo. Igem. Hey? Ano mo, tampengen? Pigsaam ko na. Oh, nangagbaw din bagak? Wow. Kasano di pala ibagak? Pigpigsaam ko na, mapanaking kasjay na eh. Inya ti baba iti ulo ni Manong JC. Inya ti baba na ti ulom. Ay, sumarno ta ulom. Liig. Liig nga sigud, agsasanga ta urmokmon, lakayangkan, dika pay ammo parti bagbagim. Dapay barbas. Dapay barbas mo. Barbasangka pay, dika ammo parti bagbagim. Ah, dito, tapos dito, inya datoy. Datoy, datoy, datoy. Noo, noo. Noo. Muging. Muging. Inya ti English ti muging? Forehead. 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 Maymaysa, forehead. Pay inya data ulom, agsasanga. Wanid lang, ah. Apoy kapoy, nag-eskwela maya. Nag-eskwela. Ta Quezon. Oh, Quezon, Quezon Province, Quezon City. Sabali ti sursuro da kaniayo. Forehead kano datoy, maymaysa data ulom, forehead. Apay inya nga data. Ay, madi. Dapat wanid lang. Wanid lang, kas pangarigan, no bisikleta ka, double hand. One. One hand. One hand, free hand. Kas di mo no mismo ka, no tenglem. One hand. One. Ngem no awan na mo nga tenglen, iwas-iwas mo lang kasdiay, free hand. Ah, sige. Tita yan ti muging. Muging. Inigamak muging. Muging. Ne, ne, gori, nadagsen ti disuna sulay, nadagsen. Ay, na. Inigamak muging. Ay! Ay, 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 ay! Sulay, man! Madi na ito! Madi na ito! Aan! Ammok isu nga inkasinaka. Pinagpagkalannaka laeng. Di ba? Baka dam-amling na. Sige, ulitan naman. Inigamak mo. Ay! Man, nalalpaak. Nalalpaak. Ne, last night pay lang, naka-styro na. Sana all. Sana all. Adda ti kuanan, styronan. Nagsapa dagiwaras ditoy pamilya nga nasitnanon. Naggeneros na nga talaga toy, ah. Inigamak muging ay mababaina. Iniggamak muging. Apay nga ta kinurosam data muging ko, apay agbuniaga. Ay, adayo ka pay, ay, ayatek. Inungwak ti muging. Ay, umno, umno. Ay, na, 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 gapuran. Ay! Woo! Behave, behave, behave. Mugingan, mugingan, bading! Inungwak ti muging. Nay? Nay, apay nga ta apay senior citizen mo na maiyam kaniako. Muging, ungo. Ungo. Awan mo mapuko, parehas kayo. Oo, parehas kayo ulan. Inungwak. Sinangpet. Maputang kini bakana. Agamin kumikita, ah. No kuna kami nga panmaturo, inka giplagan. Inigamak, inungwak ti muging. Nagmano latta, buisi ka dati, uri sula pang bawya mo. Ungwa mo na, kasi lang mo. Inung. Banglos sa nga, oh, nang ngutak ti gugo na datoy. Ati lang nga lakayan na eh. Diak kaya. Nagadu nga ipaungom kanya, data pay karurupa mo, di pimmatay ken tatay ko. Ay, baba, mahina. Inya ti baba, iti muging ni Manong JC. Agong. Agong, datoy yun. May agong ni JC ni natangos. Natangos niya, o, di ba? Oo, nagsuerte ni baka na datoy yun. Siguro, niya nga, sadino nga kaigurutan, ti nagdagdatangan na ti gayuman nila ka baka mo. Mano nga, kasano? Bago kayo nagkasar, mano nga mga bulan, wenno tawen kayo nga nagkua? Nagsyota. Nagsyota. Uppat. Uppat. Uppat nga tawen. Na, easy to get ataw. Uppat nga bulan nga, uppat nga tawen, wenno uppat nga bulan? Uppat nga tawen. Uppat nga tawen. Ay, saan, sakto lang. Wen. Daydiay uppat nga tawen nga inar-arem mo, naalam mo ti bingay mo, idiay, sakbay mo inasawa. Nagsisiwit kayo bago Nagsisiwit kayo metten, sakbay mo inasawa. Diak ammo, diak matandaan. Ulbod. Awan po, nakasawa da met. Uy, nakasawa kayo met. Kasano ngay met idi damdamo yo? Pinili mo met isuna. Ah, kuna na met. Uy, nagalang-ang met. Iti tay agong. Hinigamak agong. Gamak. Basta. Kasulay! Apay ya? Nagangsag! Nay! Ang gwapo ka nga lalaki, nagangsag tayo, ma. Napangka nagpaoy-oy. Punasan, punasan. Ang kita punasan ta, Ay, tawal mo, yung tawal mo. Okrada, okrada. Kababain. Mabalinen. Ada nariinam. Awan. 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 Nakapalikod. Awan. Oh, iti tayo yung tagong. Inigamak agong ay mababa. Ay, pati, panagwalyo-walyon. Inigamak agong. Ay! Kaar-aramid la unay dati agong ko, Naiwarsi pa siya. Kita man dyan, hindi ko tigyawa mo. Di ka murom. Awanen, ginana na. Ay, mababainak. Inigamak barok agong. Agong kunana. Ay, adayo ka pay, ay, ata. Inigamak agong. Ay, mababa- Pagaya na met ti kumabil dato. Kay kaya na na, kay kaya na bakla. Kay kaya na nga masaksaktan da tao, pagaya na met. Dinurugan na kang baka mau. Inya ti baba ti agong ni Manong JC. Labi. Labi. Madi mabalin, amo mabalin nga kawalen datoy nga irot ko. Oo, choosy ka pay, nagwapo ta mangkawal ni, oh. Nag-red lips ni, oh, ngutak atoy ti gugo na. Uy, inge, nagagwapo ka pay ngem ni JC no naglalaki ka. Buisit ka man. Ikkatom ta make-up mo. Nambaram! Nagagwapo ka. Ayaw, ayaw, ayaw. Nagagwapo ka ngem ni JC. Gwapo ni, oh. Oh, di ba? Nagpaypayso awan pay ka na nasambakla. No, kanda ka pagkakataon, kaya mo met. Kaya mo met. Uri kanda ka 3 nga milyon. Haan. Kas pangarigan nga inududuwata nga tao ti rabaw ti dagan. Wow. Kakunana ni Apo Dios nga kailangan agpaadu kayo nga agpaadu. Kailangan maasawa ang Kailangan agasawa kayo tapno agkaroon kayo, kan kayo ti maysa nga gundaway nga agkaanak, ta agpaadu kayo. Wow, kunana. No saan nyo nga aramiden, agringngat ti daga, sultopen na kayo, kunana niya aramidem. Lumagdaw di ringngaten, ah. Ay, piliten na, di bagbagina nga itapwak di ringngat. Di nakakaya bakla. Nagiro mga panagaya data. Ti tayo, ti timid. Timid, timid. Oh, inigamak timid. Ay. Tibab da ka suleng, tibab! Ang ko nakita. Pag saan niya naramid mo? Kasano? Tinibab na. Sa pa inuli na. Inigamak timid. Ay, mababaina. Kabinituanan suleng. Ay, nagrigal laket sa sapul kwarta na yan. Inigamak timid, kunana. Ay! Tatta ka pay ag-sorry, ne, maibabawim pay, kuna ti babnakon. Sorry, kunana ketdi ken aramiden, ano maibabawim? Adda koma ti sorry, awan ti pulis, kunam met a. Masakit ingin, apay ania inaramidna kaniam, day? Ay, di ka kikita, ingkas jay na, sa. Na-double kill. Ala ka, naitugtog ditoy ni bakla. Saksakit balos, ah. Apay, ingkas mo ni ingin? Ne, maysa ka man. Amoy kas kasi ni ingin, ay! Balos kan. Ay, adayo ka pay, ay, ayatan. Inigamak timig. Ay, mama. Dinerdernda ta timig, Konsuling. Inya ti mabati timig ni Manong JC. Hey, bagaw na! Leeg. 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 Ditay tengnged. Tengnged. Awan ti tibab ditoy, haan na matibaben. Haan mo pay na-experience ti makabekkel? Nay? Ampay. Bay, sige. Datoyen a, ir-irot mo ding a. Mamawan, diak makalaban ditoy niya. Kabagyan ni bakken a taglawlaw ditoy, isu diak mabalas. Inigama. Gem laeng, gem lang, kasta lang, kasta lang. Mababaina. Maam-amakak sa ning bakanto ket agyuyo ti dilak ditoy. Adda met ni Boy Mercado, dattada ni, the boss. Rupa, mipaakop na nga sigaw. Apo na. Inigamak ti. Umpay, umpay, umpay. Practice pay laeng. Practice ta rupa. Ay, mababaina. Inigamak ti. Hey! Sige, sige! Awan imbagak. Inigamak tengnged. Kasta laeng. May ambaw, tama nga nairot. Sige, padasem man, JC. Sige, kasta lang. Ikasi mo lang. Panagkasya na ni, oh. Oh, kasta. Pwede na irit, ah. Pero kung di ka napuskol nga urat, deng. Jay, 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 jay. Tapos, oh, riknam, ayan na to ni mais, kas kada bisol. Ay, adayo ka pay, ay, ayatek. Inigamak tengnged, ay, mababaina. Inya ti babati tengnged. Dibdib. Uy, dibdib. Ne, nadanon mo dati pagbibiag ti ubing. Agpili ka niya kaya mo, petroleum jelly wenno tire block? Tire block? Wow, adda lugan na datoy. Tumader tayo, JC. Datoy yan. Datoy yan. No inya inaramidko ta barukong mo, isu met ti aramidem diay barukong ni bakla. Mo, pupungtilen datoy mungay ko, ah. Kay, sige, ipasirip mo met, ah, alam mo na nga da kargana. Ipasirip mo. Ang ka mga lugi di tanay. Inya kulay na di mungay na. Nalabbaga. Nalabbaga. Animal ka, pay niya palagkunam datoy mungay ti susok, sarisa. Ano yan? Inigama. Barukong. Guray, lisiag mo repeat. Inigamak barukong. Ay, nga, dugin mo dita, mugin ko, apay utop sa, eh. Ay, mainak. Jay. Di siya matati, ah. Inigamak, one, two, three, four, five, lima. Kuan, di ka ti mabibitin, masakit ti pusong. Lima, lima. Hangka matanakan, pumata. Wen, kasla puspos ninyo. Apay nga itapan mo, kuya, apan di makana? Ditoy pay lang, ket tiba-tiban na, eh, kasla nangabaksaklit ken kutiho ditoy, ah. No, inigaman na pay datoy, ta pasuro na, 20 pesos, pating na. Ay, mababaina. Inigamak barukong ulan. Eh! Ay, anay, kapay, ay, ayatek. Niyugyog barukong. Yugyugem! Ay, mababaina. Kinautkot barukong. Oh! Yummy! Nang badeng, nakaunan. Kautumontol. Kinautkot barukong. Ang kasi mo lang ni, oh. Kautem, kasta. Ang pamumaray abang tabadaw. Ay, mababaina. Kinaukot ko di bangir nga barukong. O, di bangir. Ay, mababaina. Feeling ka kanuingin. Guyab ka to, mga guyab! Nabla, mga sabatan na ka ni na ta ulam. Padasen da ta kita isaltekko. Niramasko baroko. Ay, adayo. Kapay, ay, ay, ay. Inungwak ba? Ungong. Ungong. Oo. Aguray, kitam, ungo la Jesus ko, darasudos kan, tatay, madi ka. Ay, di pay napusot ni lakaymo. Adi tayo ti barukong. Inungwak barukong. Hoy, harap-harapan atan baka! Harap-harapan ka, babaen! Binabuyanen ka. Ay, mababaina. Okay. Inya, sumano di barukong ditoy ne? Datoy. Sumakit no malamiisan. Ano yun? Barukong ba, ate? Barukong datoy, datoy, datoy. Sakit no malamiisan niya daytoy. Tiyan. Rusok! Ano, Rusok. rusok? Inya ti Tagalog na ti rusok. Sikmura. Sikmura. Inya ti English na ti sikmura. Abdomen ba? Abdomen. Abdomen. Haan nga abdomen ti English na daytoy. Inya nga ito English. Indasan. Apay ta indasan? Ni, in the Father, in the Son, in the Holy. So nga ti English na ti rusok, indasan. Kaya nga ito English na ti timed. Amen. Awa nga amen. Apay ya? Frozen. Apay tap, animal ka, pay baboy, frozen. Sige, iti tayo, iti indasan mo. Mo Inya ti English na ti rusok. Indasan. Oh, kita mo, uto-uto, ang nagwapo. At least, nasakit na ta indasan mo, ibagam kinibaka mo. Bakit? Aprosan man ti Picassent oil, datoy indasan ko. Oh, kuna. Diba? Relax sosyal. Inigamak indasan. Ay, mababaina. Nasakit, nasakit ti angaw mo. Itangtangkan mo ba, day? Itangtangkan mo. Ito, kita mammo, da kita disnog na nga dumisaw. Inigamak indasan. Buisit ka, di marilo, ti apan naimbitaw. Ay, mababaina. Dinanog ko indasan. Kadasa, tugulak. Dinanog ko indasan. Ay, nako. Kunana, ay, adayo ka pa, ay, ay, ay. Suleng, inggana malpas tagpabuya ditoy malolo, datoy bagbagay. Inigamak indasan. Yan. Ulit-ulitan, awan lang ang kansonan, nagpasan, Suleng! Ay, ina, datoy to ka, gububuy merkado, tila pangipulpuladawan na dataaw. Ay, mababaina. Inya ti sumarno ti indasan. Tiyan? Indamon kano ko. Indamon. Datoy, datoy, datoy nasakit no makais-isbo ka. Pusong. Pusong. Ay sus, may sadangan lang. Madi, dapat tiniabot dito ini. Ay, datoy pusog. Oh, kitak man ta pusog mo. Kinanta. Ni, ay! Ada karog na. Apay nga, inya, karog ang magbaga. Datoy buok nga datoy na karog ti tawag dito. Ay, ang karog ata, buok laeng. Karog ti tawag dito. Apay ita karog? Karugtong ng bulbol. Itatay, ente, ammom ti agkutikot. Ammom ti agsuket. Adda bake na, di, only nakaammo agkutikot, oh. Di kay duldog ang alakay no kasta. Ammom ti agkasdiay. Ammom agsukel. Sige. Ngem no ni baket mo, saan mo kusuksukilen, saan mo im-imaen, mabangles diay. Apay koma ta mabangles nga? Ni, presto pay nga karne, no, inapoy-to pay, imaem ket mabangles, data ket fresh nga karne. So, haanmo im-imaen. Babawen, mabangles. Imbag pay di dilpatam. Inigama. Maysa lang. Puso. Ay, Nagsiya, ito, uray, alas lugar. Tuwaek, JC. Inigamak puso. Uray, ipilo, manakari na. Ay, mababainan. Inigamak. Apay nga umunog ka lang. Kunana. Ay, siya, ay, ito. Adayo ka pay, ay, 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 so, JC. Inigamak puso. Ay, Come on, baby, one more. You wanna have more fun, baby? Oh. Ay, kasta, wala, bakit ka gimimasal? Kanya pala kulang kinyak, teenager. So bakit kan? Ampay mo't una. Inya nga eh. Bakit la rupa ng edad saan? Dito tayo, ente. Pusong. Oh. Balunggaw, umingganen. Di tayo ti pusong. Ay, nati ti pusong, Manong. Ito ini. Oh, baka sabali mo tayo kama. Inigamak pusong. Hoy! Talaga itayam. Ano nagalasan dat tukol? Gisipor dayta. Nagbalin mo nga wifi, W wifi, ante, makikunik ka. Naggalas ta bibi mo, baga. Napiwis. Mismo agamin ko kabuntunan. Ano, dalang kiba, nagpiwis. Dummakkel di banger. Wen, 1/4 di banger, di banger ko, kualaen. Basilang. Inigamak pusko ay mababaina. Wow! Makais-isbo a konsuling, patayokak ti sumungad. Ay mababaina. Inigamak puskong kunana, di mo malpas a kansion mo. Pigpigsaam talasen. Inigamak puskong ay mababaina. Nakatirmet akon. Ina. Gusto lang! Nag-enjoy ka? Ano, eh? Ano, nay, kano? Tatoy, ay. Tata, magkabil ka, sano ag-enjoy? Adi, tatang nga! Tinga. Ako, ana nga magigguman ta babai, ah. Uy, dua ta lang. Sige, lantan ta niya, siyempre, parehas kayo makaukulan. Batuga, mamutip-tibaban ta mga nagkabibaw datoy, agpiwis. Inigama. Ay, di makalim. Inigama. Ay, di makalim. Inigama. Wow! Manaktak ka mo, mapana. Babay, nagimimas ka kidinitan. Kung nagmayamag, oh, dapat nakinulding ko, uray la sumgar. Uy, padasin ta mamad. Maya niya, maya, gitub-gitub niya. Ay, adayo, kapag, ay, adayo. Adi, agbabasol kano ti imam, dati ti agas na. Oh, kautem, kautem. Sige, sige, tambog mo. Sige, ta bumalos mo. Da, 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 da. Nagpatiri na kayo mga nabagas mo. Alright! Palakpakan naman ako ni JC! Thank you so much, Ay, JC. Salamat, Manong Ta nakipag-participate ka ken maysaka nga nangparagsak, ken maysaka met nga nangkisay ti bassit nga ladingit iti pamilya nga nasetnan. Sakbay tayo nga lipasen, ag-shout out ka man pay diay ti camera tayo, ta sika ti representative nga maysa iti si kua iti Uy, ingin, ili ti Umingan, iti Karkarupa na ni Manny Pacquiao. Ay, wen. Na. Manny Pacquiao dan pay nga boksingero. Apay nalpas ti eskwela yo. Arat, ano, gugwapo da, ingin, samputan! Uy, amo ni inang mo, umay ka tinataya. Amo ni inang mo. Antoy. Hala ka, nagpakada ka di balayaw. Upo nga, nag-chat kaniak ni mamam. Kita-kita, ang dadyo ubing ko dita, kunana. Ay, dagiti mangisungsong kayo mo. Tagalog! Ay, Tagalog! Ay, karurupam la, di karurupam eh. Madalagan din ang mutalyawan na. Ay! Ayan! Palakpakan tayo man ulit ni JC. JC! Ayan, datoy hamo nga bayad, kuya. Regalo ti Suling Daos Band. Ayan, ay. Ayan. Oh, may Ay, 500. Oo, kagaya ng sige, bagamit at tayo, gunggunam nga lakay, feeling kan tumo. Feeling rich ka. Ito na, mangangangaw kami. Damdama pa, nayunan pa iti pamilya nga kano 1,000, dida kuma 1,500 mo. Sayang. Feeling. Ayan, data Manong JC. Oo. Yan, hindi mo bayad yan. Regalo namin yan sa'yo. Kasi, gamin, Apo, na, lanon min, Apo, ti 646,000 followers. Isu nga, amin, Paki-follow mo din ang Suling Daos amin nga mga audience mi, Apo, talagang nag-ikkan mi iti regalo da, Apo, no, nawadwad pay, Apo, naynayunan ti pamilya nga nasetnan, no, da pagsaysayatan na ni, minatayan, nayunan niya, mamudya ni magaso nga inted mi. Damagen pay, ano, nakapulipid da, Nakapulipid kayo, lungunan. Ayan, once again, thank you so much, kuya, ta immay ka ditoy, na kami nga pinabainan. Yes. Ket garud, tatay, sinundo da ka ijay, tatay, tulod da ka met lang. Wen. Konting katahimikan lang po, pamadayaw kini Kuya JC, day tulod min. Dagiti mangayat nga makipagtulod, ijay kay laeng likod. Ayan, Manong JC, no mailiw ka man kadakami, Manong mi, agpatpataginep ka lang, ah. Madi ka agpapaangot wenno agpakpakita ta managbubuteng kami. Ang kamo madanagan, Manong, ta ammo mi nga nepnepen, pabalonan da ka ti medyas, ules, ta no di ka aglammen. Adda met ti kuarta mo, pabalon mi kaniam, ta imbag la pamasahem, nga dumanon kini San Pedro. Ken saan ka nga madanagan, Manong, ta kumpletoen mi di siam nga alwalom, tapno nasayaat ti idadanon mo no sadino man ti pakaykariam. Ang kamadanagan kini baket mo, ta asawaen nanto ni Inginen. Wen. Apay nga ti nagbuon ka? Nagbuon ka met. Bilin di jay, madi nga babaling nga babawian. Sige, no nia pagkurkurangam kini baket mo, pumpunwak to. Awayan ni Manong. Oh, ante, medyo awayanyo bassit, ta dakes nga maisagid. Napigsa kano dati, ta ngamin pigta, kitaenyo ken nakamulagat. Ay. Uy, ingay. Ay. Bilinom dagita ubbing. Ubbing, iti laptop, sagaysa laeng idiay likod, saankayo nga agdidinnuron. Nia diay laptop? Ammom, maipadpadlaw nga styro, laptop kunam ta no sosyal. Ay, dagiti kabagian, Apo, ni JC. Dagiti kabagian ni JC, nangnangruna tay baketna, gegedemon datay manok, ta no makakulipagpag pay. Imbag la pidoten dagiti tauhan ni Boy Mercado, iyawidda, imbag la arroz caldonda nga igup-igupen ni Boy Mercado. Ayan. Ayan, dagiti mabarangay tanod, Apo. Ti barangay nan Calabasan, umayon, Apo, i-assist ni JC. Tayo, tani waldawen. Wayaanyo, Apo, ta dakes nga maisagid. Hindi naman kita. Ay, dika met la ket inanantanala, dika magpagimon, manongko. Ay, nakangkanenmi ti luami, Apo, ti nadingit nga inka imbag. Tagasumok dagiti panginaen. Nangnangruna dati panginaen nga bungal. Yusok yon. Thank you. Thank you, JC. Ay, palakpakan naman ni Manong JC. Mayat dati nga maasawa ni. Kaya? Bungal. Apay ta bungal? No agammal dati ko, panay gugot, nalammo.